Langming terang ahem tu natum DSP lapen headmaster kemandun bangke thomatma phan karju. Langming terang asumaratum kacepatir pi aningkan wang pusita hem tu nisi cetongsi ason kemesen abidi sore cethan cepari kepadupon bom son thosi pining surhinureng kora troka sengkana permande thosita ingdeng kritrok siapong kepleng longnit alangroi terang ahem pi alang he long thang ni phai ner kebani langming terang asumaratum non hejong DSP lapen headmaster kemando natuma phan man ke dokar bia pohu epak pak karchosi anesan choraphrui asai kedeng berta humridon long lapen kongjuka thoi higher secondary school along thanbang anghoi non hejong promotion Dilip Singh terang lapen DSP long terang 23rd Assam Police Battalion Siluni binong terang alangituma phansi karbia pohu epak pak pen archuro Lasi langming terang ahem tun lapen adona raba phan anchot le nong me keban pichot kalisi karbiang longar wada phanta lapuson thedung anong ne keban pithega jok suri ningkarong kachoro lapen kurbang thupi pajodun aberta long dipupen sondon terang manja pendiri kanseri alang he style dak ditum don rap koti muti susu doan we an milin Fili musuh doan we anitum nilitum dak acetong ike la pulo nilitum ningkan kang ta la puson si ningkan sekpen ipong nilitum la pu don rap cepacini po aron lo nilitum dorapet titi pas anisan chora prui po la son si nilitum ningkan kang piningan ke nilitum ingdeng kretroksi an ke pleng iglo la si ningkan kang ta nilitum la son sa rong phong pen don rap cepacini po la pulo la pen ke pinia ko nilitum Putra ningkanang lesi pinita kon li pini ani thatan li tumako chetong thuli lo lapen ge pini nili sumar tum nili ge tum nili tipi tum ba don ra ba tum ong mi ni sumar tum anta pini nili tum phan isi nang karchua sai deng pon lo nang kita sai ge deng pon lo pen lo je nili tum puria pulote terang hempi ubang prang beta mena pi thang terang hempi po purial penke nilitum non pini enega no endu dolang nang lidun de lang bangke bang pi polo ta bang thom non dolo nili bangke non kongju thoi high school long headmaster lo non hes nili phan bang promotion hisab sing li phan bang hadang nang ponik lo la penke la pu lon na nili dung het ke do bang la bangke nili supo lo nili supo nili dawa masupo aki bisi lo dipu alang itu mehemang ke dipu sido alang li bangke alang li men bangke binong terang pulo alang li ke DSP non dak 23rd APB bian long si alang li non dak si do bom lo la pen ke non ibu dek lang la pu nili har ina tu sido ya la pu bang da rasa thailand nili adak wam kithi nili adak wam lo la so supo adak wam sulo adak wam so alang ta DSP lo 18 APBN alang bang non duty do ke lamding la si nilitum phan ladak pini nangkar chu po nilitum kadu ka vedak pini na je tong don an don rap kote muti philip muso nilitum phu so ngir alo sob do an mantan nilitum ini klong pensi suri churu chu pilo la pen ke kardom ta pilo la son dak se ningkan ta nilitum na puson sai ke teng ponje phai tum body ponang la pen ge litum apurial ini tuma dona rap tum phan ang song ki rung ponji phai litum body pon popusi nitum juni la barat phanta pachini vote lang chok na na election ta asopo ha lapunang lama deh मेरे बैंक के नाम पर कब से लाने तो आता अलग पर मिलो अबो तो
Sedang lalu tembang lah, lalu juga alam yang hari ciri masih lebih macam ni lah. Apa yang sih? Alhamdulillah, saya tiga dan tidak itu lah. Abang tu, labak. Tapi lalu tu tuh besar. Aku tu, asma. Kalau mungkin lah, itu saya coba lah. Susu mana benda mana? Lah, po lah kan. Susu mana yang ada sekarang ni semua. Susu mana soal? Kotek tu pun mana? Lah bangke nang ngece. Kerang kilo.